Цӕгат Ирыстоны иу къуырийӕ фылдӕр кусы ӕрмдӕсныйады центр. Цыбыр рӕстӕгмӕ йӕ ӕрмӕст нӕ горӕты нӕ базыдтой, фӕлӕ ма сыхаг республикӕты дӕр. Уымӕй уӕлдай ма йӕм сцымыдис сты туристтӕ дӕр. Центры кусджытӕ ӕрвылбон архайынц, цӕмӕй ацы бынаты адӕмы зӕрдӕтӕ рухс кӕна. Ныридӕгӕн сын цавӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ бантыст, уый тыххӕй уын радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Утӕрты Аидӕ. Таболты Тамила у Цӕгат Ирыстоны адӕмон ӕрмдӕсныйады цӕдисы сӕрдар. Ацы бынаты кусы иу къуырийӕ фылдӕр. Йӕ сӕйраг хӕс у, цӕмӕй адӕм ам зонгӕ кӕной нӕ республикӕйы къухтӕй хорз чи архайы, уыцы дӕсныты сфӕлдыстадимӕ. Изделия различного рода, некоторые... Ацы куыстытӕ иууылдӕр сты хи къухтӕй конд. Бирӕ цыдӕртӕ нӕм ис. Ацы дзаумӕттӕ ис балӕвар кӕнӕн искӕмӕн дӕр. Алы адӕймаджы зӕрдӕмӕ дӕр цӕуынц. Ӕрмдӕснытӕ кусынц куыд керамикӕ, афтӕ хъӕдӕрмӕгӕй дӕр. Фӕлӕ махӕн сӕйрагдӕр у, цӕмӕй сӕ адӕмӕн ӕвдисӕм, зонгӕ сӕ кӕнӕм нӕ хъӕздыг культурӕ ӕмӕ историимӕ. Мах хуымӕтӕг лӕвӕртты дукани схонӕн нӕй. Ӕрӕджы нӕ республикӕйы промышленностимӕ транспорты министрады специалистты руаджы байгом кодтой сӕрмагонд центр. Уым Ирыстоны ӕрмдӕснытӕн рахай кодтой бынат, цӕмӕй уыдон сӕхи къухтӕй конд дзаумӕтты райрӕзтыл бацархайой. Тӕболты Тамилайы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы центры алкӕмӕн дӕр йӕ бон у фенын, цӕмӕй пайда кодтой нӕ рагфыдӕлтӕ, уый. У Дауровой тоже есть, она обучает. Вот это я вам покажу просто как пример. Здесь серебро, это старинные изделия, нагрудники, нам предоставила их Изольда Григорьевна. Ювелирон дзаумӕтты, сахӕттӕ, сӕрмагонд мигӕнӕнтӕ ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр дзаумӕттӕ ис фенӕн ам. Центры кусджытӕн сӕйрагдӕр у, цӕмӕй нӕ республикӕйы уазджытӕ зонгӕ кӕной нӕ историимӕ. Уыимӕ ма сӕ фӕнды, цӕмӕй ирон адӕмы этнокультурон ӕгъдӕуттӕ сӕфт ма рцӕуой. Уыцы куыст зын у, фӕндгӕ билет кӕны рӕстӕгӕй, фӕнды сӕ афӕзмыны, фӕлӕ дзы ам дзӕвгар рӕстӕг кусын хъӕуы ӕдзухдӕр. Ӕмӕ материалтӕ та дзы ис хъӕд, ӕфсӕйнаг, исты бӕхы къӕдзилы хъуынтӕ, мамонты стӕг, ахӕм дзаумӕттӕ дзы ис. Ома бакӕсгӕйӕ сӕ алы адӕймаг нӕ фӕзоны, фӕлӕ сӕм бӕлвырд дзурын куы райдайын, сӕ бамбарын кӕнын, ома цы сӕ дзы пайда кӕнын, уый. Ацы центры ныртӕккӕ фенӕн ис нӕ республикӕйы раззагдӕр ӕрмдӕсныты куыстытӕ. Ис дзы аивадон ӕрмадзтӕ дӕр, ӕрмдӕснытӕ кусынц хъӕдӕрмӕгмӕ, дуртимӕ дӕр, кӕнынц ирон адӕмы инструменттӕ дӕр. Не первый раз. Мы с Тамилой. Мах Тамилаимӕ иумӕ ахуыр кодтам. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ уый махӕй не ппӕтӕй дӕр рӕвдздӕр уыд. Мӕнӕ йӕ уӕхӕдӕг уынут, ныртӕккӕ цы ахсджиаг куыст кӕны, уый. Ӕз дӕр ӕм арӕх ӕрбацӕуын ардӕм. Иумӕ архайӕм, цӕмӕй ацы центры тыххӕй ӕппӕт дӕр зоной. Фидӕны ацы центры кусджытӕм ис стыр пълӕнттӕ, хъуамӕ бацӕттӕ кӕной сӕрмагонд изӕртӕ дӕр. Къутӕрты Айдӕ Суанты Алан, ахӕм хабӕрттӕ.